lua taimi o te faapea ane ai. O le taaiga o suia lau vaai. Talu ona tao mai i Apia lau aiga. Ua e taulea manaia mai ita. Ua pei o au se fologa i le fatuaiga. Tai ai le faalogo le faiava ita. So alofa ua ou filifili. Ua ou filifili. Foi le tama savana. E le mea ke oso mai e. Sau. Aka maka ki ispasak wai. Si kua. Sa sa. Luku fui ingi kua. Ma kua ina le kala ko fasa. Oi, Su ako e o mai le. O le sau masi. O le kamau kamau. O ko o mai le fasa. He. Ki le aso. Me mai ngā u sau ai. A wheke au sau ai. O le mea le matua e ka whao vale ngi sa vai su. O le māngaia la kafa. He. Kafa o sui mea o ngā. So, o le koe kiki le mai lo ka whao vale. O mea ngau sau i. O sau la o ke vavai. O koe a marisia. Ui ui le masa. O le sau i wa i le komiti e. Whai siako. Ke sau la i se i sa i ripo i president. Ah, se kūlanga ua oe siako si makongu. Ah. Ah, ia. Mea. Whainga ngā ora, e ko so kori. Ko mea ngalu pea ko le kafa o lau kama kafa o su mea o ngā. Ah, Ko i o mau o si mea o ngā. Mau se mea o ngā. E ka o koe ku. Ka ko e ke tari kongu pa pa ko fa pela au whai sia. Fa pela mi. Whai e sia. E kari kongu pa pa ko fa pela mi ko la au sa. Si si kao io. Na e ma kua ure kari kongu se kale e kao. Ka. Ka. Faatalofa atu mai mo mai o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Se faaopoopoga o le tatou polokalame Aua le Ainiu Malili. Lenei vaega o le afiafi o lea ua matou asia le afioaga o Siutu. Ia o le afioaga o lo o lauiloa i le gaosiga o le siapo Samoa e pei ona i ai le afioaga. Lenei afiafi lea o le a maimoa mai le tatou atunuu i le faasoa a le Komiti Tina a le afioaga o Siutu i le faatinoga o le siapo, ia aemaise ia o lona tau faatulagaina mai ai le amataga seia oo mai le aso. Usi mai le maimoa, se faaopoopoga o le tatou polokalame Aua le Ainiu Malili. Give you a lesson in life, you lacking education. By then you won't know the meaning of love and affection. Ierusalema e, afai e galo oe ia te au, ia galo lava i lou lima taumatau. Afai foi ae ou le manatuaina oe, ia pipii ae lou laulaufaiva i lou gutu. O le saafi lea a le faisalamo, e momoo ai i le taua o lona faasinomaga, o lona tofi na tō mai le lagi. O le faamoemoe, o fea lava e lele i ai le toloa, e maau lava i le vai o lona faasinomaga. Manatu e faapea se lagona i so o se toto faasalalau o le afioaga o Siutu, o lo o tala faauto i tafa e fia o le kelope, e momoo ma saafi lo latou faasinomaga. Peitai, o le siapo lava ia, o le tasi lea o measina e logologoa ai tala o Siutu iā Samoa, e le gata i lona gaosiga, ae o se measina ua fai ma punāvai o manuia, sa tua ma avagalima ai le soifuaga o le afioaga i aso uma e oo mai i le aso. E le o se measina e fou, pe o se measina foi faatoa aoaoina i ni ona aso. Ae o le measina na amata mai lava i tuaa ua tofafahitia, ma o se measina ua tuufaasolo i augatupulaga, e oo mai lava i le aso. Ia, ma i lou taunuu mai i inei, ia, ona o au o se tagata foi e le, e le o se Siutu maoioi. Ia, o au lava ia o se tagata o lo o galue pea i inei ona o maupaolo mai foi i inei foi itu o le motu. Ia, ae o lou taunuu mai, sa ou taunuu mai o i ai si tinā o lou toalua. O ia la lea sa faatinoa le galuega lenei, mai lava i lon, le vaitaimi o maua lona malosi, sa ou tilotilo ma ou vaavaai ai i le faiga o le siapo. Ia pei o le ala lena na ou taumafai ai lava e, e faaauau pea le galuega a le tinā, i lou matua sa faatinoa lea galuega. Ma o na vaitaimi, o le e taumafaiga foi o le siapo i na taimi pei ona i ai ia tuaa ua uma atu o matua. Ia, o se faigata ia o le galuega. Sa matou tilotilo ma vaavaai, e le faigofie le faiga o le siapo. Pei o le mea na sa taumafai foi, ou te musu e faatino, ae peitai, sa ou tilotilo lava i le faiga o le siapo a le tinā lea, ia sa maua ai seleni. Pei o le ala lea sa ou toe taumafai ai ou te galue e faatino, ona o lea sa ou iloa e tele nai seleni sa maua ai i lea taimi. Aua a faapea e faatino le siapo, ia o latou sa galulue e faia le siapo o le ie lapoa. Ia, o le ie siapo lena sa faatau e latou le vaitaimi na, pe a ma le 50 agai i luga le tau, ona o aso gā, e le o tele ni seleni e maua, ae faatino lava e latou ia, ona o le mananao lava i le tupe. Ia alu alu ai lava lea o lena taimi, faasolosolo mai lava ina masani, ina matou iloa loa ona faatino le siapo, ia matou galulue loa laia lea e fai. Faatino loa le faiga o le siapo. Ia ma e oo mai lava le taimi nei, ona ua faaletonu foi ona o le Koviti. A o le matou lava tilotilo i ai i le faiga o le atinae lea i totonu o le matou nuu, o se tupe maua a vave tele. O se tupe vave tele ona matou maua. A matou galulue le vaiaso e faatino le matou siapo, o ie ma mea potu mea laiti, ona ave lea e faatau. A faapea la ta te uma le vaiaso ta alu i le aso Faraile e faatau le siapo lea mo sa te tautalaga faatonu mai, e maua lata 500 le 600 i le vaiaso ta te alu ai ta te faatau siapo. Mai a na vaitaimi i le lelei foi o le tau o le matou siapo sa i ai, e ese le manaia o lota fiafia ia e fai le mea, fai e faatino le galuega lea. Aua e talitonu, o le oa lea a Siutu. Tele foi ia tinā Siutu sa latou faatinoa. Talitonu foi, o le tagata lea lea tu mai nei, o ia lava lea o lo o taulamua nei i le faiga o le mea lea ma faatau. Lea e oo mai le taimi nei, e tele lava foi tautalaga o lo o faaoo mai i ai mo nisi foi o tagata maualuluga, ia ma faatino lava e ia, ia tetele. E tetele, ae moi a matou ia, e matou te tau le mafai ona fai ia tetele. Se i vanaga la ia mea o ie siapo, ia ma mea laiti, o mea na matou te taumafai e fai, ia ma ave e faatau. O le alagatupe na matou, tele o matou mea aoga maua ai. Tele matou mea aoga sa maua ai i le matou siapo lea sa matou te faatinoina nei. E oo mai lava la i le taimi nei, ae ona ua pesi le faamai, ua le toe i ai ni tautalaga e ave i fafo ma tau leai ni turisi, ia pei o le ala lena ua tau le tele ai foi se matou tupe maua i matou siapo. O se tasi lenei o measina e ese lona taua, e le gata mo Siutu lava ia, ae ua lauiloa ai foi Samoa i le Pasefika ma le lalolagi atoa. Atonu ai foi o le ala lea, o le mitamita o so o se Siutu i le taua o lenei measina o lo o atiae ai le afioaga aemaise o aiga taitasi. Measina taua a lea Samoa. Pei o le ala lena lea matou te taumafai ai e faaauau, ona e i ai tele o nuu ma afioaga i mea tau saofai, o mea tau maliu, e faalogo mai ni siapo tetele, a faapea avatu e faatino ai o latou mea o saofai, mea faapena. Ia e mafai la ona matou faia ni oka faapea na o ni ie siapo e ave la e faatino ai a matou galuega ia e fai nei. Ia ma le mea lea e i ai nei le mea foi sa faia e le Malo, ia pei o matou lea sa faatino atua siapo i Toga, ma na o matou lava lea sa i ai le siapo lea e faalele i fuataga ia e fai nei. O le mea lena o matou lava lea e alu atu ai le siapo i inei. Ia a outou tagai foi i ai, e le itiiti lava le siapo la e avatu i fuataga ia e fai nei, ona o le o le oa na matou ia, o komiti ia, o le komiti a matou, ia matou te faatino faatasi uma pe a oo i le taimi e matou te malaga ai e faatino le faamoemoe lea i Tumua i faalelega pepe uma i tausaga uma. E le faamoemoe le afioaga ma tinā aemaise o le komiti e tau fai ni aoaoga faapitoa o lenei atinae e pei o nisi o atinae. Leai. Aua foi ua leai se tinā o le afioaga ma le komiti lava ia a Siutu e le iloa ma silafia le faiga o le siapo e oo lava i maupaolo o le afioaga tulou, ua pei o se measina na latou ola ma soifua mai ai. Peitai e tasi lava le auala, o le matau, pue maua, ma faataitai i lona gaosiga. O le metotia foi lea o lo o faaaogaina e le Komiti a Siutu e aoaoina ai le gaosiga o le siapo aemaise lava i maupaolo e fou atu, tulou. E tatau ona silafia le gaosiga o lea measina, aua foi le soifua atiae mo nai o latou aiga. O le mea lea i le matou nuu, ua leai ma se tinā e le iloa fai le siapo. Ona o le tulaga lena, o nai tinā fou ia e fai mai, e omai e tilotilo. E omai e tilotilo pe a fai a matou matou galuega taulima, aua e tele foi ina fai a matou fonotaga, ia ona faaaoga lea e o atu lava ia tinā latou ma latou ua, o le ua lea e tu mai nei i i, ia e ta atu lava ua e lua tolu, ia ona alu atu lava lea o oe e fai faataitai foi i nai isi tinā fou ia, ia ona o lava lea o latou faatino le faiga foi o le siapo. Ia, ma fai ai lava, maua ai a latou seleni e o e faatau le siapo, maua ai a latou tupe. E le mafai e le afioaga o Siutu ma so o se tinā lava ona tāvavae le tāua o lenei measina ua fai ma punaoa o le manuia faasoa mai o le Atua. Aua foi o se measina e manatu o le sao tāua foi lea o tuaa sa o latou asa le gasu o le taeao, aua se sailiga malo mo se manuia o tupulaga e oo mai i le aso. E tāua ai i so o se siutu le tu ma tepa i aso ua alu i le faatinoga e tuaa. Talofa sa timuia, sa laina ma maosiosia i le gaosiga ma le faatauina o le siapo ina ia manuia fanau aemaise o tupulaga fai mai. A o le ala foi lea e tutupu ifo ai augatupulaga ma faaauau pea lenei tamaoaiga ma lenei atinae o le afioaga. Aua foi o le atinae ma le measina, sa tele le sao i lo latou soifua ma le ola, e pei ona faatino mai ai e tuaa ua tofafaetia. Na ou aoga i Apia i le Kolisi o Samoa. O le taimi na saili ai pili o si ou tinā, na ou ola mai i se siosiomaga, tausi matou e toafa, na o le tinā e leai se tamā. Na ou ola mai se siosiomaga mativa ma le lē tagolima. Aluai faaopoopo le toalua o le fanau, o teine o le fanau fai. Iā matou nei toaono, o se olaga mativa ia. Leai se siosiomaga lelei sa matou feola mai ai. Ina ua faamanuiaina ma au atu i le Kolisi o Samoa, o i ina sa ou lagona ai le mafatia o le loto pe a ou mafaufau i matua. Na oo i le taimi o le a sauni e sue le SC, na malaga atu si ou tinā i Apia. E le, e le ma le talanoa. Vaiaso atoa o savali e leai ni seevae. Taimi lea e le i i ai ni faleoloa se tele o faataua le siapo. Pei na o le tasi lava le mataaga sa i ai, Samoa, o tulai mai ai le tama lea o Tilafono. Ia, na alu atu si ou tinā ua tele le siapo ua le taulia. Atoa lelei le vaiaso o savali i le taulaga e saili se mea e faatau ai le siapo, aua le pili lea o le SC. Uma lelei e le i maua se mea e faatau ai le siapo. Sa maligi loimata, sa lagona le ootia o le loto. E savali e leai ni seevae e tuua mai le ou sau ou tu i le maketi tau autilo, te vaai atu la e nofonofo mai, a o i ai le maketi tuai foi lea sa i ai i aso ai. Saofai mai si ou tinā i luma o tamai faleoloa na sa i luga o le sami. E leai se meaai, leai se, leai se tupe. Ia sa ma savavali, taimi na o ou nofo aoga i Fagalii, sa ma savavali i le fale. E lagona le alofa foi lele, e te ofo au i se tagata ae le faataua le le galue a matua. Mai lena taimi, ma toe usu mai le taeao, ua ou le aoga. Ae ou te faafetai i le Atua ai o se auala lena aumai e le Atua. Na na ma fetaui ai ma le fafine mai Iapani lea sa na faavaea a le le women oi le Ofisa o Tinā ma Tamaitai. O le suafa la o lea a lea tinā o, o Yuri Takashi. Sa fesili mai le fafine ia te au i le afisiga siapo le po o a la mea. Sa ou tago tatala i ai. Fai mai tala fafine, ou te sau i Savaii. O lona fale, faasino mai le fale le i Savaii. Na ma omai ai ma si, tuu mai e le fafine le $30 ma te omai ai i Savaii. Ma omai ma si ou tinā le vaamoe. Ma omai a ma o i le ofisa o le fafine. Tuu uma ai i ina, ou te faafetai ai i le Atua, o i ina sa maua ai se seleni. Ae peitai, ma sa, ae ma te le i malaga mai Savaii, sa malaga atu ai si ou tinā faanoi i le pule aoga, a o pule ai ia le tamaloa lea o James Waterhouse. Tagi si ou tinā ma fai le pule aoga e leai so'u pili, e le suea la'u sikuli, e leai se tupe e totogi la'u sikuli. Faafofoga le Atua sa totogi e le pule la'u sikuli. Ma malaga mai Savaii, sa ou manao e toe faafoi tupe a le pule aoga, ae peitai, faafoi atu ia ae sa toe teena mai. Sa ou faafetai i le Atua, sa momoli le agaga faafetai i le pule aoga e tusa ai o le vaega. Ina ua ou nofo mai la e tausi aiga, taimi nei o lou tausi aiga. O taimi nei, e le mafai, a o taimi uma ou te gaio ai i siapo, e pei lava lau te tilotilo i alofivae o lou tinā. Taimi uma ou te galue ai, pei lava lau te tilotilo i lana savali i le mugala. E le galo i lou mafaufau. E oo mai la i le taimi nei, e le mafai ona ou tuua, ai seivagana ua valaau le Atua ia te au ona ou tuua lea o le taleni. O lau tala foi lea faamatala i lau fanau. O lau fanau, e le i aooga, e le i totogia ni latou pili mai tupe mai fafo, o le siapo lava na faatupe ai. O lau fanau e toatolu ai uma i le Kolisi o Samoa, o le siapo lava na faatino. O lo o i ai foi la nisi o le fanau o lo o aooga i le taimi lenei, ia o le siapo lava lea e faatino ai vaega uma o le latou aoga. A silasila i nei ona aso, e manatu nisi ua taugata tele le tau ua faatauina i ai siapo. Peitai o le molimau a le polokalame e tusa o le gaosiga, e le o se galuega e faigofie. E moomia le taimi umi, o le malosi ma le mafaufau lelei e faatino ai lenei measina ina ia matagofie. Afai foi la ua taugata i nei ona aso, ia sala foi ina taugata, auā e le faigofie lona faatinoga. O le siapo lava ia e i ai ona fuataga ua masani ai le mafutaga a tinā po o le komiti a Siutu, aemaise o so o se siutu lava. A le fua gafa, e fua i potu o mamanu, ona fua lea i ai o le tau, ma o le ala foi lea e eseese uma ai lava tau o siapo eseese. Ae le gata i lea, e i ai foi le eseesega o le tau o le siapo ua maea ona mamanuina ma le siapo e le i mamanuina po o le ua. I le taimi nei e eseese lava ua ma o latou tau, ona e talu ai e le tutusa uma ia le tetele o ua. E fua lava le tau o le ua ia i lona tele ma le quality la e i ai. Ona talu ai e i ai le isi ua e le lelei lona quality, pe le lelei le ua i lau silasila. E fua foi la i ai lona tau, e le tutusa uma ni tau. E a lelei le ua, e lelei lona tau. Ae a le lelei le quality o le ua, e le lelei lona tau, e tatau ona pau i lalo lona tau. Talu ai ona o le tele o turisi mai fafo, pei o au lea e tele ina afea e turisi mai fafo a e le i aafia tatou i le Koviti. O le tau o le lauua e tasi ae lelei, E fua la i le umi ma le lautele. E ova ma le $100 le tau o le lauoa e tasi. E, o lau tau lava lena e ave i ai. E le faafiti foi la le turisi, leaga e sau ma tilotilo muamua i le pe faapefea ona gaosi ma faatino le faiga o le lauua. Aua e le faapea e ta mai loa, ta mai loa le laau ave loa faatau e le turisi. E aumai fai i ai lau galuega, aveese lona pau, faaaoga le pau paepae. Tele ia o galuega e faatino ai. A tilotilo la i ai le tagata i le faatinoina, e le taitai faitio le tau. Ma o lau tala sao lava, e ese na aumai e le turisi ia te au le tau o le ua, ese lau tip e maua mai ai. O isi foi turisi e fai mai ia te au ese faigata o le galuega, ae pe aisea le mea ua ou fiafia ai e fai. So ia, ina ua faatau le siapo, e sa ou tilotilo i le tau o le, o le potu tasi e, e le alumia, e le faataua e tagata. Pei pau le mea sa faatau i aso ia, a o aoga kolisi i taimi na, la e $2 le siapo lea. O le tala ma le faamaoni. Taimi a ou aoga o le kolisi sa $2. Ae ina ua faavae mai le Ofisa o Tinā ma Tamaitai, le uluai tausaga na faavae ai, pei o i ina lea sa mapuna mai ai loa le, le siitia o le, o le tulaga o le tau o le siapo. Sa faatapulaa mai la, oi sa faatulaga mai la e le tinā lea ia Luagalau Foisaga. Taimi lea o le Ofisa o Tinā ma Tamaitai, o Luagalau sa faia feutagaiga Moelagi, o e foi e malamalama i siapo, lea sa faia le tau o le siapo. Sa alu ai la le siapo a le Malo i le $300. Taimi na e le i tele ni tagata foi ia e pei lava na o i nei lea e faia le siapo ma faatau. Sa alu ai loa le, le tau le siapo lea, e tau la e matou lea o le ie sulu, taimi lenei. Sa alu ai loa i le $300. O le tau o le, o le potu sa i ai i le taimi lena, ia, sa fetuutuunai lava. Na alu ai, na amata mai le $5, ia, alu ai, alu ai, ia sii mai lava e le Ofisa o Tinā ma Tamaitai le tau o le siapo lea. Taimi la lenei, la ua $10, $15 le tau o le potu. I le Ofisa o Tinā ma Tamaitai e $10 le latou tau. A o tua la i turisi, o le tau o le, o le, o le, o le tasi futu faatafafa, na e tau o le potu. A faatau e turisi e $40. Turisi lava ia e omai i totonu o lou fale, tilotilo i le gaosiga ma latou faatauina ai. Ou te iloa foi o le tau foi lena lea e faatau ai le, i o i fale o le STA. Leaga o le tele o taimi ou te asiasi ai i ina o le tau lena e faatau ai e nai tinā na e faia le galuega lea, faatau ai turisi e $40 i le, i le futu faatafafa. O le, o le, o le siapo lena e tau o le tasi le futu agai i le lua futu, i le taimi lenei o le tele o faleoloa la e latou te avea i le $18. $19. Ese le tupe o le lauua, ese le tupe o le siapo. Sili atu le tupe o le lauua i lo le siapo. E i ai palagi e omai faatau le lauua, e tasi lava le lauua lea. E leai lava ma se mea, e mananao lava na uma ana faala faamago, ave, ave e fai ai a latou foi galuega taulima. Ua i ai aoga maualuluga i University i fafo, ia lea ua omai faatau atu le lauua, ia ae fai ai latou eleiga i fafo. Ia aoga mai fafo. Ia o le mea lena ou te fai atu ai, eseese lava le tau o le lauua, ese foi le tau o le, o le siapo lea. A oo foi la ina manaomia mai e se Miss Samoa se blade, ia e lelei tua, lelei fafo, lelei tua, lelei ia luma o le siapo. E fai lava sina taugata, sina taugata o le siapo, manaia tele. Ae ou te iloa au, ia o le siapo o le faalauiloa lea a Siutu. Leaga o le measina lava lea a Siutu na, na o mai ai tuaa, lea foi e solisoli mulivae ai alo ma fanau ma tupulaga o le, o lenei foi nei pitonuu o Siutu. E i ai nisi ua faitio i lo latou manatu, ua taugata tele le ua, ae leai se galuega tele e faia nai lo le siapo ua maea ona mamanu. Peitai o le molimau a le Komiti a Siutu, o le siapo mamanu e faigofie auā foi e faaaoga so o se ituaiga u'a lava. Tusa lava po o le a le ituaiga foliga. Peitai o le u'a e le mamanuina, e afua ona taugata, auā foi e matuā fili lelei le u'a e sili ona lelei ina ia matagofie. Afai e uma ae le aso e le maua se u'a lelei i lau amoga u'a tulou, o lona uiga, e toe saili foi i le isi aso, seiloga lava e maua le u'a e lelei ma matagofie. O le ala lea e afua ai ona taugata atu le u'a nai lo o le siapo ua maea mamanu. O aso ua mavae, e maluia faasoloatoa le afioaga i toga u'a a aiga uma o le nuu. Auā foi o le measina lava lea e sapi ai so o se siutu. Peitai ua tele le suiga i nei ona aso, ona o le tele ina e faatamaia e manupapalagi po o povi se i tulou, ma ua tau le maua ai lenei laau. Peitai e le o taofia ai le naunau pea o le afioaga e faatino ma faaauau lenei measina. O le isi suiga tele, o le tele faatulagaina o siapo ua mafai ona gaosi, ae ona ua faasolo ina siitia le tomai o tinā ma sui o le afioaga i le faatinoina o lea foi measina. Talu mai le Koviti, ua i ai le eseesega. Talu nei na tupu le Koviti, ua tele le eseesega, ua tau le ola le u'a. O la'u vaavaai ona ua malosi le manupapalagi. O le manupapalagi lena te faaleagaina. A o le u'a ia o le matua mananaia, mananaia a u'a. O aso ua mavae la matou tilotilo i o matou tuaa ua mavae atu, latou te le faia le ituaiga siapo lea. Latou te le gaosia le siapo lea. Pau lava le siapo na matou vaai ai, o le 4 i le 4. O le 4 i le 4, tusa e 1, 2, 3, 4. Ia, ma le 1, 2, 3, 4 i lalo, ona 4 lea i le 4. Pau lena o le tele o le latou siapo sa mafai e tuaa i aso la. A o le u'a foi sa matou vaai ai, e manaia. A o aso la nei, ua, ua, ua sau foi le atamai ia o lenei vaitau ma le faiga o le siapo. A, o lea ua tele ituaiga siapo ma fai e tupulaga i aso nei. Ua fai le siapo lapoa lea pei o le siapo sulu lea, le ia lea e tau o le siapo sulu, ma le siapo pupuni, ua mafai lava ona gaosia e tamaitai i aso nei, e tinā, aemaise lava le Komiti lenei a Siutu. E oo la i le ituaiga laiti lea e taua o le solosolo, tasi le potu. Ituaiga siapo le solosolo, tasi le potu lea, ta sau i i, o le potu lena e tasi, a sau i i, o le potu lua lena. E tofu lava la le ituaiga siapo ma lona tau, ma lona tau i taimi nei. E, o se, o se measina taua tele i totonu o si o matou nei nuu, aemaise lava auā a, a ou mafaufau i ai, tusa le pau le alagatupe na fesoasoani tele ia te au lava ia i le tausiga o lau fanau, ia aemaise foi o le tau le tautuaina o le lotu, ia ma mea fai a le nuu. Aua e leai se alagatupe sa ou faamoemoe i ai e maua ai le seleni, ae pau lava lea o le alagatupe na ou loa loa fai le siapo, ma ua ou tilotilo foi i nisi tinā na muamua latou gaosia e maua tupe, ou taumafai loa e fai. O le mea la sa i ai, e vaiaso atoa mai le Aso Gafua e galue ai le faiga o le siapo, potu tasi po o le potu lua. Aso Faraile i le Aso Toonai, ou alu i Apia i le Vaiusu. Na ona ou alu atu lava i le Vaiusu faatau faatau ou toe sau i le Vaa 12. Le taitai faaletonu, le taitai faaletonu le alagatupe lea. A ta manao foi e tuli le 500 i le vaiaso e maua lelei le tupe le siapo. O le mea lea ou te fiafia ai lava ma ou mimita, leaga o le measina pito sili lea na taua i totonu o lou olaga. Lea foi ua ou vaai i le matou Komiti, o tinā uma lava Komiti, ua i ai uma le silafia i le faiga o le siapo. O e foi, o tinā foi e fai mai totonu o aiga taitasi, o le galuega lena a le tinā o lo o i le aiga, o le aoao ma faatonu ai tinā fai mai totonu. Ia ua leai se tinā e le o, ua le, e le o, ua agavaa uma tinā i le faiga o le siapo lenei. O le malosi, o le mafaufau ma le taimi atoa e faaalu ina ia faatino le siapo i lona matagofie e tatau ona taoto ai. Afai foi la e taugata, Ia sala foi la ina taugata auā e le o se galuega e faigofie. Ia, o matou, matou te o atu lava e avatu matou siapo i fuataga uma lava, fuataga uma lava e fai, aua e pei o matou e faapitoa mai ai le logo mai o le matou siapo e fai. Ae e maua le matou seleni, maua le seleni o matou siapo, ae mo le matou lava tilotilo i ai, e le, e le fetaui, a, e pei e le fetaui, ona e pei e tele atu le seleni e maua i le ie toga, ia a o le siapo pei foi lele e le, e le amanaia e le tamaloa e le, e le Palemia sa i ai, ia ai faapea foi lele a matou ia na o sina mea e aumai, ia ae mo le silafia, leai, o le, o le matou galuega, o se galuega foi e faigata. A faapea la e tatau ona sau le Palemia tilotilo i le faiga o le matou siapo, ia ona iloa ai lea e le faigofie. A o matou, ae e, amana, e logo mai matou ina ia matou atu i fuataga, ae a matou atu, ia pei e le manatu mai la i taimi e aumai ai a matou seleni, matou tilotilo e leai e le talafeagai le seleni, a o matou siapo e avatu, mo le tai 300, 400 le matou ia siapo e avatu e ave e faalele i le fuataga lea. Ona lelei lea o ia, ia ae oti matou ia. Mo lou, mo lou lava talanoa, lou lava tala ia e sao lava lau talanoa, ona o matou lea e aumai matou siapo, e le talafeagai, o au tilotilo i ai, tatau lava i le, le Palemia, faatele mai matou tupe, aua o lea e tigaina matou e fai le siapo na o matou. A avatu foi la matou siapo ia latou, la e manaonao mai, a tuu atu i ai le tau, ia pe fai mai latou, o te tele. A, ae a avatu i ai, leai e le faigofie, e le faigofie. Tusa la e alu lava matou siapo ia latou, tai 300, tai 400, pe a mananao mai ia le Palemia ma lana vaega i ni ie siapo, ia ona faapena lea ona matou faatau, matou faatau taitasi i ai, aua la matou te iloa, e le faigofie le matou galuega, e faigata, faigata le faiga o le siapo, e le se mea faigofie. E ui lava la i le tulaga faaletonu o le maketi ona ua tau leai ni turisi, peitai e le o vao ia i lava tinā o Siutu ma le Komiti e faatino le measina sa soifua ma ola mai ai. O se measina e le na o tinā foi. Peitai e molimau le mafutaga a tinā ma le Komiti a Siutu, e tele foi le sao o tamā i le galulue faatasi ai, ma e i ai foi le talitonuga e tutusa uma tamā ma tinā i le faatinoga o lea measina, i le tomai ma le silafia o lo o faatinoina ai. Ae momoli le agaga o le faafetai i lenei taeao, i paia foi ma le mamalu o le atunuu o e o lo o faalogologo mai i lenei foi polokalame, ia aemaise foi o nai o matou uso o lo o faapena ona fesoasoani malosi mai, e lagolago mai, o lo o faapena ona latou tuu mai o latou tauau, ia, e faatau a matou siapo, aua ou te talitonu o lo o i ai lava matou paaga, ia, o lo o faapena ona logologo mai matou ina ia faatino a matou siapo, ia, ma faaoo atu foi aua ni matou seleni. Ia, pei o le talanoa atu lena i lenei vaega o le aso. Ia ae momoli le agaga o le faafetai tele i le paia ma le mamalu o le Ofisa. Faafetai foi i le tatou atunuu, le Ao Mamalu o le Malo, ia aemaise o le faigamalo fou ua tulai. Pau lava lea o se tuutuualalo foi a lenei vaega, ia tautuana ane, tautuana ane nai o matou komiti vaivai a tou tulai mai loa e faatino le tatou Malo. Ia o se talosaga lava a lenei komiti vaivai, ia, tuutuu i luga, tuutuu ae i luga ni tau a matou siapo pe a oo i taimi e fai ai fuataga, ia ma mea faapena i totonu o le tatou atunuu. Aua pei lava o outou, ia, o lo o matou faamoemoe atu lava i ai. Vaivai lava nai o matou tagata, ia ae matou te taumafai lava e faamaopoopo ma lagolago i mea fai a le tatou Malo. Ia, faafetai foi i le Malo ua mavae atu. Ia e ui lava foi ina itiiti na faatauvaa nai seleni, ia ae sa matou lagolago e faatino le faamoemoe pei ona i ai tatou Malo. Pau lava o le mea, ia alofagia e le Atua, ia i ai pea manuia o le Atua i Malo e lua, i faigamalo a Samoa, ia aemaise foi o itu e lua o le tatou atunuu. Ia manuia foi e ua faapena ona malolo, o e malolo lelei ma faamalolo lelei mafaufau, ia ae omai foi e tulai mai, ia atonu e i ai se isi suiga mo le atunuu i ni taimi o i luma. Ua tele faaaliga ma fuataga faamanuiaina ai le Komiti a Tinā o Siutu. Ae le gata i lea, sa mafai ona fai se tasi o tinā a lea komiti ma ave fua a Samoa i se faaaliga sa faatino i nisi o atumotu o le Pasefika. O le molimau ola lea, e le gata i le sao taua o lenei atinae, ae o le tulaga siitia o le tomai ma le agavaa o tinā uma o le afioaga, e solisoli muliaao ma faaauau ai le faiga o le siapo, e pei ona faamaite mai e tuaa ua tofafa i tia, e oo mai lava i le aso. Ua le gata ina lauiloa ai Siutu, ae o se tamaoaiga e faamoemoe i ai le tele o aiga o le afioaga, e le gata i le tausiga o aoga a fanau, a ua faapea foi i le tautuaina o le galuega a le Atua. Sa maimoa mai le tatou atunuu i le faasoa a tinā a le Komiti o le Afioaga o Siutu, ia i le amataga aemaise o le faasoloina maiga o le gaosiga o le siapo. A fai sina tatou malologa, toe taliu mai, ia, maimoa lea o le tatou atunuu i le gaosiga, lea la faatino e le mafutaga a le Komiti a Siutu, le gaosiga o le siapo. So, mafagafaga o lau laau Samoa so. Ia, toe taliu mai le tatou polokalame, lea o le a maimoa mai le gaosiina o le siapo. Ia ma o le mafuaaga lava o le gaosiaina o lenei siapo. Mea muamua, i aso anamua, o le laei lea o le Samoa sa faaaogaina. Sa leai ni lavalava e pei ona i ai lenei vaitau. E oo foi pe a faatinoina maliu, o le siapo sa faaaogaina lea e afifi ai le tino o le tagata maliu ona tuuina lea i totonu o le tuugamau. Ae peitai o nei aso, ia ua faaaogaina ia pusa maliu pei ona i ai lenei vaitau. Aua e muamua ona tapena ia vali a o le i gaosia le siapo. O le vali muamua lava e tatau ona saili, o le vali enaena, po o le sua lea o le oa. fakaosiaina o le siapo. O le ogalaau e faaaoga e le faaaogaina ona lau. E aveese le ogalaau ae faaaoga le pau aua le gaosiaina o le siapo. A uma ona aveese le ogalaau, ia ona e aumaia loa lea o le fasi ofi. Ona fofoe ai loa faapenei le faiga o le pau o le u'a. Aveese le pau la i tua o le u'a, pau enaena lea e le mafai ona faaaogaina. A o le pau paepae, ua uma ona fofoe, ona aumai loa lea ua tuu i totonu o le vai. O le vai la lea ua aumai ua tuu ai mo ni nai minute, ia ona e sauni loa lea e aumai figota o le sami, patigi figota, faaaoga mo le valuina. E eseese ituaiga tigi figota. O le asi muamua e faaaoga o le asi maai. Asi le maai ona nifo. O le aoga la o le tama lea e amata ona faamalu ai le u'a ia vaivai ona soo ai loa lea ma le mageu. O le mageu la na te faalauteleina le u'a ma taumafai ia molemole le pau o le laau. Faaaoga la lona papatua. O le asi lona tolu, ia o le asi lea na te aveesea uma mea ua le aoga mai le pau o le u'a. E tau la le asi lea o le laga. Ia o le asi lona fa o le asi lea e tau o le tā. Asi lea na te faamatuina le vai. I le taimi o le a fuafua e fai le faiga o le u'a, e uma ona sae le u'a faavai, faaaoga le vai. Ae a oo loa i le taimi o le a faamatu le u'a e sasa, ia o le asi la lea o lona aoga, ia taumafai lea e aveese uma le vai o i totonu o le u'a, aua a le matu le u'a, ia e le lelei se u'a mo le galuega. E uma ifo ona sasa ia ua le aoga e le mafai ona faaaogaina mo le galuega. Pei la o le aoga lena o asi nei, ia o lona tauga aotelega o le aufāiga. Le laau lea, le laau lea ua faaigoaina o le i'e. Na outou silasila mai, e lua ituaiga ia itu o le i'e. O le itu talatala ma le itu molemole. O le itu talatala, e sasa ai le u'a ina ia malu, ina ia malu. A o le itu lea molemole, na te talatalaina le u'a lea i luga o le laau lea o le tutua ina ia lautele, pei ona e silasila mai ua lautele le u'a, ona o le itu lea na te sasaina le u'a lea e sasa ina ia lautele. A o le u'a mea lea e ta'u o le tutua, e faaaogaina e tinā e uma ona tapapa le lauua, aveese le vai ona aumai loa le faataatia i i, ae sasa loa faapea, e sasa faapenei. E muamua la sasa i le itu talatala lea, ia ona faatoa sasa ai loa lea le itu molemole lea ma talatala ai i tua le u'a. E se iloga o le pupugi e ke sulu. Oh, e kau le ofi siapo iā oe. La ia la la e e kupu ia so. Ah. Ai e se ka mo mea siapo so. Ko he mea. O le fua la o le lafoa e fua ai siapo o le liga e ileina ngai. Ko ia fusi. Ah. E, ko ia fusi. Ia longo vinga siapo a ko foi fusi. Le la. Ai mo mai ia u Ah. Sina. Ah. Ah, ia siapo. Ah. Oh, Ese hui whai ka supu. Ah. Asi le mea sa ka mau aiga i Siutu. Ka mau aiga sili a leo siapo. Ai le whaingofie le whai. I whaingofie. Le kio a le kala hui. Ah, e. O le ina i lau o tamai ka i ni. Na mea la ke ke O le moli mau ngi komi, ke mawhai whai ka mau whai. Ia le anga o ka koi kūpae o ngakaka. E fiafia pupu. Ke le al whamtalanga. Ah. O le mea o ke foi, o le la au ke sai. Whaapea le mea. O le le lau ke le o le misi a poso. Ka, sasa, whaamanga, gelu le o ngaluenga whai. Ai whaawhekai le ua e koe o mai. No. Ua ngai rotu mai o e lai ki ki. Nei na whai ama o. Sorry. E o manga ko e ri ka al meri. O le ang whai mo mai. Si me manga ia ngi moni mai. O ka mau ainga le sa o lai kua ai so. Wha o ngai wha ngai. Le whai lai o mai komiti. O le so so ni muri a o ai wha au au ka mau ainga le wha o ngai ngai wha ngai. Ia wā le o aso la le nga mori mau ngi komiti sa wawali kua ai wha aka. O ke mingi o sa wari ko lisi e suen. Ia o la so vongo ka ku ku a sa wawali so. Kau su ese me. Ia wha pea la o ke mingi. Ai la ku ka mai kiki ka wha o le pili a o so. Ia e makua a le manga ia o le mori mau le. A he ka ua. Ua le mori mau le ua wha le ngoi. Ah. Io. Le se pili. Onga o le o le ngona la le ua ma i o le taimi nei. Le sa vaai ai i le tuaa e le mafai ona fai sa mafu. Taua. Fai foi o faafofoga mai Samoa. Auā o le afioaga i ke maua ai se apo e sili ona lelei, agagakau. Ia, ae sili foi ona taugofie ma faamalie loko le tau. O le isi foi la mea taua, o lea e magagao i se faataugofie solo. E le aso, e le tasi se aso e fai si apa. Mea ngalo ke aua li le complain le li pe a tele le tau o le sapa e le o se mea faigofie le faiga o le mea. E faigata. E matua. A umi o e alu le taimi o valivali. Io. Agaia. Aia le faasoasiga i aso. E se fagu taua e le gata i tama fanau a Siutu lava. Ia ngā mo tinā uma ma Samoa ma augatupulaga i le tāua o le faaauau o measina. Ia, na faamaite nei o tatou tuaa. Ia, mo le manuia i le agai i luma. Tasi lenei tamaoaiga e le gata ina tosina mai turisi. Ia, o le tasi lenei tamaoaiga ua tele lona tupe maua i lenei vaitau. O siapo. Koe a o le pese. Se lau fomu i lau saasaa. Se lau fomu i lau saasaa. Sa mai mo mai tatou atunuu i le faasoa a le Komiti a le afioaga o Siutu, gaosiga o le siapo. Tasi lenei tamaoaiga sa ola ai mai lava i tuaa oo mai le aso. Lea lava e solimuliaao i le mafutaga tinā ma le Komiti a le afioaga o Siutu mo le silafia o le tatou atunuu. Ae momoli le agaga faafetai tele i le Susuga i le Peresetene ma le mamalu o le Komiti aemaise le afioaga o Siutu mo le tali lelei o le tatou polokalame, aemaise o le faasoa taua e le gata mo tinā uma, aemaise o le maimoaga o le tatou atunuu. Momoli le faafetai ia i le paaga le Faleoloa Faatoaga mo le lagolagoina o lenei polokalame aua le maimoaga o le tatou atunuu. Faafetai i le Susuga Faafeagaiga ia Niulala Kupa ma le faletua, aemaise o le paia o le Ekalesia. Tali leleia o le toai taunuu mai o le tatou alaata nei, aemaise o le agalelei ua faaalia mea ua faia, fai ma viiga o le Atua. Mo se isi faaopoopoga i lena vaiaso, a ia manuia tele faasausauga o totoe o lenei afiafi. Mo se isi faaopoopoga i lena vaiaso. Tofa Soli. Faafetai i le mafutaga a Siutu mo le siapo. Faafetai mo le siapo.